Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуеит ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы». Уахатәи ҳдырраҭара атема: аҳәынҭқарратә бызшәа аинформациатә хархәагақәа рҿы. Абри азыҳәан астудиахь иааҳаԥхьеит Елана Лашәриаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондент, иара убас аинформациатә маҵзура «Спутник» аԥсуа хәҭа аредактор Алина Жьиԥҳа. Убзиақәа. Бзиала шәаабеит сҳәап, ари астудиаҿы ирлас-ырлас шәызлаҩнамло ала. Шамахамзар, ажурналистцәеи еидтәалалаӡом, ара еиҳарак иааиуа, нас, аполитикцәа, ауаажәларратә усуҩцәа, аҵарауаа роуп, аха зегь акоуп, сгәы иаанагоит, шәара шәусураҿы, ҳара ҳусураҿы иаҳԥылоит еиуеиԥшым ауадаҩрақәа аҳәынҭқарратә бызшәа ахархәараҿы. Ирлас-ырласны акритикагь ҳзыруит, еиҳаракгьы ателехәаԥшраҿы абызшәа ацқьара иахьагу акы, насгьы иахьеилаԥсоу. Иашоуп, уи ус иҟоуп. Елана, бара была салагар сҭахуп, бгәы ишԥаанаго, иахьа аԥсышәала аинформациа зырҿио рзыҳәан иҟоума ауадаҩрақәа? Иҟазар иарбану? Хымԥада. Раԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп ари атема ахьышьҭышәхыз, избан акәзар, сара хаҭала Аԥсуа телехәаԥшра аинформациатә ҟәша акорреспондент иаҳасаб ала, ара сара схатәы мацара акәӡам иахьа ауадаҩрақәа исԥылоз ҳәа, ари аредакциаҿ аус зуа, аԥсуа редакциаҿ аус зуа зегьы иҳамоу ауадаҩрақәа роуп. Аусура даара иуадаҩуп, аиашаз. Ари зегь ҳгәы иҵхоит. Избан акәзар, аԥсуа редакциа акорреспондентцәа ҩынтә ус ҟаҳҵо. Раԥхьа иргыланы аинформациа ԥсышәала аӡәгьы ҳаиҭаӡом. Уи зегьы ираԥхьагылоуп. Аҩбатәи, уигь даара ихадаратәуп ҳәа сгәы иаанагоит, ԥсышәала ицәажәо дҳамаӡам. Уи аӡә дарччаргьы ҟалап, избанзар сара сзыҳәан иџьашьатәуп Аԥсны ҳанхоны, ԥсышәала ицәажәо дҳамаӡам ҳәа. Уи уарччаӡом, иара уарҵәуоит уи аҭагылазаашьа. Ну, аӡә дарҵәуап, аӡә дарччап, аха ус иҟоуп иахьатәи ҳҭагылазаашьа. Аԥсны ҳанхоит, зегь ҳаԥсуаауп, ҳанцәажәо жәлалагьы, аха ԥсышәала ҳцәажәаӡом. Убри аан иазгәасҭарц сҭахуп, ԥсышәала иззымдыруа, нас гәыбӷан иуҭарым издыруам ҳәа, аха издыруан имцәажәогьы, ишцәажәо ҳара ҳхаҭақәа идырны ҳаннеилак, нас ахҳәаа ҟаҵа, интервиу ҳаҭ ҳәа, иԥсшәа дацәыԥхашьан ихьысҳауп ҳәа ԥхьаӡаны, аинтервиу ҳазымҭо рацәаҩӡоуп. Убри аан иҟалоит убысгьы, урысшәала еиӷьны иаҳҳәоит ҳәа анырҳәо, аха урысшәала акәымкәа, урысшәагьы хәарҭа амамкәа иану ҟамлаӡо. Аӡалажәуа, урысшәала акәымкәа, ԥсышәала иҳәандаз ҳәа ҳгәы ианаанаго. Нас уи амонтаж азутәуп, аус адулатәуп, ауадаҩрақәа иацу. Акызаҵәык ҳара гәалас иҳамоу аӡәгьы акритика ҳазҭо, акритика ҳадаҳкылоит хымԥада, аха убри аан акритика ҳазҭо зныкгьы азҵаара ақәдмыргылаӡац, абарҭ акритика рзаҳуеит, аха цхыраагӡас ирымоу, иахьа абри дҳарбогьы, иаҳдырбогьы, излаҳдырбои ҳәа. Избанзар, аԥсуа телехәаԥшра иахьа есыҽны азыпродукциа ахәаԥшҩы иахьиназго, есуаха аефир ахь ицәырҵуа телехәаԥшроуп. Ажәабжьқәа ари есыҽны ас гәаҟрыла, ҟрыҵәрыла иуҳәозар, аԥсуа синхронқәа ԥшааны ԥсышәала ацәажәара ҳара акорреспондентцәагьы ҳцәыцәгьоуп, аредакциа аҩнуҵҟагьы аусура аганахьала ауадаҩрақәа ӷәӷәаны ицәырнагоит. Аха бақәшаҳаҭума ахәаԥшҩы ианиҳәо, Алина, баргьы балацәажәар сҭахуп, иаҳаракгьы ателехәаԥшра зегь рыҩны иҩналоит, алабақәагьы иара изаахо, есқьынагьы уи азоуп, аха ахәаԥшҩы, Елана, Алина, есқьынагь диашоу џьысшьоит сара. Дызиашоу уи ауп, иара ателевизор дахәаԥшуеит, иара иаҳар иҭахуп ажәабжь, иаҳар иҭахуп бызшәа цқьала, иаҳар иҭахуп бызшәак ала. Азин имоуп, ԥсышәала дахәаԥшуазар, урысшәала акәзар, урысшәала. Усоуми, убри аҟынтәи, аха нас иҟалалоит зны-зынла ҳзашьҭоузеи ҳәагьы изҳәо, аха иара ҳара ҳапроблемақәа, шәаргьы ҳаргьы ҳапроблемақәа аԥсы ҵхыла иркуеит рҳәоит, уи ара аҩныҵҟа мацара ианузымӡбуагьы ауп. Аха уи иаанагаӡом аусура ҳаҟәыҵроуп ҳәа, ус ами? Алина, шәара, нас, Спутник захьӡу, уи интернет ахархәаҩцәа ироуа жәабжьқәоуп, ус ами? Шәара ишәԥылома ауадаҩра ҳара иаҳԥыло аҩыза? Нас уажә Елана дызлацәажәоз ауадаҩра шыҟоу здыруеит саргьы, аха хаҭала сара уи сԥылаӡом, избан акәзар, сара средакторуп, сара аус здызуло акорреспондент иааигәоу атекст ауп, уи хианы иҟоуп. Авидео ҭихуазаргьы амонтаж аҟаҵара ааноума, егьиума. Аха бкорреспондент иԥылои уадаҩрас? Скорреспондентгьы ус иҟоу ауадаҩрақәа анырԥыло ыҟоуп, скорреспондентцәа ҩыџьа-хҩык ҳамоуп аԥсышәала аҩра зылшо. Ахҭыс урысшәала имҩаԥысуазаргьы, дара ирылшоит, ԥсышәала ирыҩуеит, апланшетқәа рыцуп, еиламырцҳаӡакәа, аамҭа рацәа ақәдырӡом, иаразнак ала ирышьҭуеит ажәабжьқәа, аха уадаҩрас иҳамоу абри ҩ-бызшәак реидара ҳаҵоуп есымша ҳара, Аԥсны иқәынхо зегьы, азанааҭқәа зегьы рҿы убри иҟоуп, убри ҳара ҳаиааироуп, аха аиааира аԥсшәа иагара азыҳәан аԥсшәа аԥыжәара аҳҭалароуп, избанзар, шәышықәса инареиҳаны абӷеиҵыхра змамыз абызшәа иахьа аԥыжәара аҳамҭар, усҟан иааиуа абиԥарақәа нас иҳанармыжьыр ҟалоит. Иацтәи аефиргьы сахәаԥшуан сара, убри атема даараӡа, уи ишԥаҳзымдыруаз, ашколқәа рҿы иҟоу аҭагылазаашьа иҳаҳахьан, зегьы ара ҳанхоит, егьиуеит, аха абри аԥсшәа маҭәарк аҳасабала, ҳара ҳхатәы бызшәа аҳасабала агәыблыра, иара арахь иҳамазарын иҟоу агәыблыра маҷхазшәа збоит. Ирҳәо шәмаҳахьеи, аӡәы лыҵкы арахәыц ацәылӡом. Ааи, ҳаргьы убри атема ҳара ҳауп ихацзыркыз, убригьы сҳәар сҭахын, Спутник аҿоуп аԥхьаӡа иахьцәырҵыз убри иазку астатиа. Иҟалеит иҳаҽԥнызҳәазгьы. Шәара урысшәала изаҟашәҵеи убри астатиа, сазҵаар сҭахуп? Аҩбызшәак рылагьы иҭҳажьит, азнык азы урысшәала иҭыҵит. Еиҭажәгама? Аиеи, убри астатиа еиҭаҳгеит, аха аекспертцәа иалацәажәо зегьы аԥсышәалоуп ишалацәажәо. Ааи, аха игәасҭахьеит уажәы, нас, ҳара ҳхазынгьы ҳҳәозар, зегьы рзы агазеҭқәа роума, асаитқәа роума, абри иҟами, нас, амилаҭ ирзеиԥшу азҵаарақәа роума, аԥхьа урысшәала ицәырҵуеит астатиақәа, абри иахцәажәогьы урыс бызшәала ицәырыргароуп шырҭаху. Уи ишырҭаху ус ами, иҩыжәдыраауама, Елана, уажәы астатиа банаԥхьо асаитқәа рҿы ԥсышәала иҩуи, еиҭагои? Хымԥада. Хымԥада, уи иҩымдраар ҟалаӡом. Абызшәа, насгьы, имаҷҩызар ҟалап, абызшәа, аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь, мамзаргьы аԥсшәа аҟынтәи аурысшәахь еиҭазго убыс иузеиҩымдыраартә еиԥш, хымԥада, аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭаго астатиа, избанзар аԥсуа бызшәа ахатәы стилистикатә ҷыдарақәа амоуп, уи даҽакы иалаҩашьо иҟаӡам азыҳәаны, ани аԥсшәа дырны, иара ԥсабарала бзиа ибаны, ԥсабарала далахәыцны астатиа зыҩуеи, аурысшәа, нас аурысшәагьы ахатәы ҟаҩышьа ҷыдарақәа амами, аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭазгои, уи еилаҩашьашьа амаӡам, хымԥада. Убас ауп ишыҟоу, сара еиҭах ателехәаԥшра атемахь сиасуеит. Алина илҳәозгьы хыхь маҷӡак иамыскыр сҭахуп, избан акәзар, нас ари аинтернет издание ҳәа ҳазҿу, иара акьыԥхь аҿгьы, агазеҭқәа рҟынгьы, сгәы сара, нас ари ателехәаԥшраҿы аус ахьысуа акәу сыздырам, еснагь срыҵашьыцуеит, ус уҳәар ауазар, избанзар, нас, ԥсышәала ицәажәо дара дырҭахым, урысшәала иҳәаргьы, нас аурысшәа зегьы еилаҳамкаауеи, ԥсышәала иҳәеит, агеит ҳәа иааиҭаугаргьы акагьы амаӡам. Ари ҳара ҳҿы, аредакциа хықәкы сыдҵан, аредакциа аантәи средактор слышьҭуеит, ԥсышәала ицәажәо ҩыџьа-хҩык бымазароуп ҳәа. Ҩыџьа-хҩык ракәым, иҟалоит убри зегь, аӡә дцәажәо данаазгалак сгәырӷьаҵәа иануасҳәо, иахьа аӡә дсымоуп ԥсышәала ицәажәо ҳәа. Ну, уи зегь еицаҳзеиԥшу гәаҟроуп. Аха изымҳәогьы анышәҵоит, убыс. Изымҳәо анаҳҵоит, аха еиҭа ыҟоума? Иаҳҳәап, аԥсышәала исызҳәаӡом аниҳәо, нас ус акәзар ҳаҭамзааит. Алина, сара абри Алина илҳәо акы сахьадгыло сҳәоит уажәы, нас еицаҳзеиԥшу усми, ԥсышәала исызҳәаӡом аниҳәалак, абри ирымҳәо иҳәеит, иҳәеит ҳәа ианышәымҵалар иҟалои рсинхронқәа, бара бгәы ишԥаанаго? Амала аԥҟарақәа рыла асинхрон ыҟазароуп, ус ами? Ҳәарада, асинхрон ыҟоуп, уи ҳара нас ажәабжьқәа рами иҭҳажьуа, ажәабжь ателехәаԥшҩы ибарцыз, иаҳарцыз, ибзианы еиликаарц азыҳәан, уи сара изҳәаз, ишиҳәаз. Изҳәаз, ишиҳәаз, уи сара уани урысшәала ҳзышьҭоу аподводка ҳәа асинхрон ахь сназгаша атекст сҩуп, аха ани сара исҳәо сажәа шьақәзырӷәӷәо, уи хазырҭәаауа данысмоулак, сматериал гәылҭәаан иҟалаӡом, уи еилкаау усуп, аха абри Алина ибҳәаз мап ицәышәкуама ҳәа. Иаҳҳәап, нас, аусбарҭақәа, аилатәарақәа, еиуеиԥшым аизарақәа рҿы аус анаҳуа, иҟалалоит убыс, аӡәы заҵәыкгьы ԥсышәала данымцәажәо. Ну, иҟаҵатәуп иара, иҟаҳамҵар ауӡом. Уажәы уаанӡа ус иҟаҳҵон, ԥсышәала акыр шықәсагьы уи аметод ҳхы иаҳархәон, ԥсышәала ицәажәоз, урысшәала ицәажәоз аԥсуа сиужет дагәылаҳаргылон. Аамҭақәа цеит, нас ҳаргьы иҳалшо ҟаҳҵоит, адунеитә технологиақәа ҳрышьашәало, дара раҟара ҳзымнаӡозаргь, нас, хәыҷык аамҭа ҳақәшәо аус ҳурц азы убри аҟынтәи уажәы ус аметод цәыраҳгеит, нас раԥхьа иргылан ҳара аԥсуа хәаԥшҩы, нас урысшәала изҳәо аурыс зҵаара ықәгылаӡам, уи апроблема ҳамаӡамыз. Аԥсуа хәаԥшҩы игәы ҳамысырц ҳҭахуп, пату иқәаҳҵоит ԥсышәала иҳахәаԥшуа азыҳәаны, аԥсшәа еилызкаауа иҳахәаԥшуа ахәаԥшҩы изыҳәа, убри азыҳәан ҳалагеит уажәы аԥсуа сиужет урысшәала ицәажәо дагәыларгыланы, ԥсышәала ииҳәо еиҭаганы, аӡә дыԥшааны дарԥхьан ибжьы аҵаҵара. Анҵамҭа ҳахәаԥшып, Елана, бара иахьӡ аус ахьыбуа иҟабҵақәаз рҟынтәи арежиссиор ҳлыҳәап иаҳлырбозар, аҿырԥштәы ҳасабала. Иҟалома? 15 декабря. Анхарҭа зтәу ауаҩы уи ахә ахишәаалар акәӡам, избан акәзар, уи знык ахә ишәахьеит, аҳәынҭқарраҿы ианҿихуаз. Убри ҳасаб азуны, ақалақьтәи еизара аилатәараҿы ақәҵара ҳадаҳкылеит. Уи инақәыршәаны, ауада зхатәу ауаҩы ахәԥса ашәара мап ацәикуазар, уи имхра азин ыҟаӡам. Даҽа усуп уи инхарҭатә ҩни иареи аиқәшаҳаҭра ибжьеиҵар. Нас убри инақәыршәаны, уаанӡа ишәоз 1060 капеи дзыҩноу аҩны ахаҿра арԥшӡаратә усурақәа рымҩаԥгаразы ишәалар. Этой суммы. Неправильно объяснили. Иахьа Аҟәа ақалақь ахадара иаҵанакуа аҩнеихагылақәа руадақәа 70% аҳәынҭқарраҿы иҿыхуп. Ари ақәҵара инақәыршәаны ауааԥсыра ирҭахызар иршәоит, ирҭахызар ахәԥса ршәаӡом. Аха араҟа иарбоу аусурақәа рымҩаԥгаразы аԥара аҭахуп. Иуҳәозар, ари адокумент иалацәажәаны еиҭахәаԥштәуп. Уи ҟаҵатәуп ҳалшарақәа ирықәшәо. Силы у нас есть, в общем. Аҩнусбарҭа имҩаԥнаго аусурақәа, ҳәарада, ирацәоуп. Аха ари ақәҵара асиаҿы еиқәыԥхьаӡоу аусурақәа зегьы рымҩаԥгара аҩнусбарҭа иалшаӡом. Уи еилыркаауеит ауааԥсырагьы. Избан акәзар, иахьа аҭагылазаашьа ыҟаӡам еиуеиԥшым аусурақәа есымза рымҩаԥгаразы. Чистить там. Сысасцәа, шәхаҵкы, абри уанахәаԥшуа, хҩык рҟынтәи аӡәы даԥсыуаӡам, ус ами? Иашоуп. Ҩыџьа аԥсацәоуп. Заҟа аамҭа бцәагои, Елана, ажәабжь аныҟабҵо, абарҭ брықәцәажәарц азыҳәан, даҽа журналистк ибжьы хеиҵарц азыҳәан? Раԥхьаӡа иргылан аамҭа уцәызго ҳәа сара исыԥхьаӡо аиҭагароуп. Избан акәзар, нас аурысшәақәагь зегьы еиԥшӡам. Дыҟоуп аӡәы урысшәала ицәажәо, иаҳҳәозар, Пушкин ибызшәала дцәажәо. Дыҟоуп даҽаӡәы, иара игәы иаанагоит аурысшәа иҳәоит ҳәа, аха уи нас егьи урысшәам, егьи ԥсышәам усшәа иҟоуп. Нас ус иҟоугьы деиҭагатәуп, егьигь деиҭагатәуп. Ус нас изеиԥшума еснагь иҳақәшәо, усгьы иҟоу, усгьы иҟоу, рҟны ус ҳмоула иҟамлои усгьы. Ани ибзианы ицәажәогьы деиҭагатәуп ибзианы, аха ани ибзианы изымцәажәо уи иара дызцәажәаӡом ҳәа сара ԥсышәала иара урысшәала ииҳәаз иашьашәало ибзиаӡамкәан дысзышьҭӡом. Уигьы ԥсышәала ибзианы дырцәажәатәуп. Ибзианы иҟабҵароуп. Ибзианы иҟасҵароуп. Убри аан иҟалоит убысгьы атерминологиа наҳԥыло ирацәаны. Уигьы хаз проблемоуп, избанзар Уи азҵаарагь шьҭысхуеит, нас. Нас сышәԥыҩлан исҳәаӡом, уигьы хаз проблеманы иҳамоуп, урҭ азы атерминологиа зкугьы аамҭа рацәаны иагоит. Атекст аҩреи, асиомка ахь ацанаареи, нас аҭыхрақәа рахь ацанаареи раҟара, убри аиҭагарагьы аамҭа агоит ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар, нас дыԥшаатәуп уи иаԥхьогьы. Уи иаԥхьо, нас, ара ҳа ҳабжьароуп, дҳаԥшаап, уи проблемамзаргьы, синхронизациа ҳәоуп. Маҷк иадамхаргьы, уи аӡәы ибжьы ухаҵаны, уара уцәажәошәа ҟаҵашьа амаӡам, еилкаау усуп, егьа техника ԥхьаҟа ицахьазаргьы, аха маҷк иадамхаргьы, ауаҩы ииҳәо иқьышә аҵасышьа еиқәшәо. Насгьы иара ицәажәара ауреи, бара иақәбырцәажәо ииҳәогьы еиқәшәароуп. Еиқәшәароуп. Уи, еиқәшәароуп. Уи еиҳау иахьа проблема ыҟамзар ҟалап, хықәкыла абри абызшәа аганахь ҳара ҳҿы. Шәарҭ абарҭ, абри шәара, нас, шәызҿу ажурналистраҿы ас еиԥш иҟоу ауадаҩрақәа шәымамзар ҟалап, аха авидео ҳхы иаҳархәоит ҳҳәеит, шәара ишԥаҟашәҵо? Авидео ҳхы иаҳархәоит, аха ҳара ҳҿы зегь акоуп, ихадаратәу аҭыԥ аанызкыло атекст ауп, избанзар ҳара интернет аҿоуп ауаа ҳахәаԥшуеит, афотосахьақәа ҭҳажьуеит, авидео, аудиогьы ҳамоуп, убригьы салацәажәарц сҭахын. Ауаҩы нас абри асинхронқәа ҳәа Елана дызҿу, ҳара нас ацитатақәа ҳәа ҳрышьҭоуп, аха уи акәым аус злоу, ауаҩы ииҳәаз шиҳәаҵәҟьаз дазыӡырҩыр ҟалоит. Абри иагәылоу. Абри ацитатақәа реиҭагара даналацәажәоз Елана, аиҭагараан аҵакы аицымкрагьы уазхәыцуазароуп, избанзар еиурԥшӡоит ҳәа ушаҿу иҟалоит. Хара уагар ауеит. Насгьы аинформациатә бызшәа, уи зегьы ирзеиҭагаӡом, уи иара хатә ҷыдара амоуп, иаҳа акалашәа иҟоуп, нас, ихьӡу, атермин иасҭашагь сыздыруам, аха аинформациа уи ирласны ауаҩы еиликаауа аҳәоуқәа думзароуп. Аҳәоу еиҿыркаашьа ҳәа. Убарҭ зегьы абри хыхь сажәа сызлалагаз ҩбызшәак реидара ҳаҵоуп ҳәа. Сара уи санаԥхьо даара сгәы иалсуеит, аха иҟоуп текстқәак еиҭагамзаргьы, ԥсышәала иҩуп, ажәақәа ԥсышәоуп, аха иурыс ҳәоуқәоуп. Иара ахаҭа. Убри даараӡа ҳара урысшәала ихәыцуа иалагеит аӡәырҩы изҩуа ажурналистцәа. Избанзар, аҳәоу иаԥсышәаӡам. Иааиҭоугар ажәацыԥхьаӡа, аурыс ҳәоу ҷыгәӡа иубоит. Уи иахьабалак иуԥымлозаргьы, абас нас ажәабжь уамыԥхьеи, иуоуз аинформациа адагьы абри акы узыннажьуазароуп, иузааигәахартә еиԥш уҟанаҵароуп, аԥсшәа иамоуп убарҭ зегьы, иузыҟаҵоит иуҭаххар, аха ари уаныццакуа, мамзаргьы нас ирласны ухаҿы иааиз ажәак уҩуеит, егьиуеит, зегьы аредактор иҿы иахьнеиуа, нас уи аус ада иулалароуп, аха изхысҳәаауа, абри аиҭагарагьы урысшәала иҩу, нас ҳаргьы иҟоуп еиҭаҳгақәо, избанзар ҳара нас мышкахьы 20-25 материал ҭҳажьуеит есыҽны. Нас урҭ зегьы аҩбызшәак рыла уиаҟара ауаҩытәыҩсатә Аԥыжәара зышәҭоу иарбан бызшәоу шәа шәҿы ишәымоу ԥҟарақәас? Аԥҟарақәа аҩ-версиак, нас аҩ-версиак, дара, ишԥаҳҳәо, еихьыԥшӡам. Ихадароу ажәабжьқәа аҩбагьы ирныԥшуеит, аха аԥсшәаҿы иҟоуп атемақәа аԥсшәаҿы иаҳа иааҳарԥшуа ԥсышәала. Аиеи, сара саԥхьахьеит шәара шәҿы Бадра Аҩӡба иҟаиҵо ажәабжьқәа, иаразнак ауаҩы ибоит, ԥсышәала ихәыцуа ауаҩы дышҩыз, ишиҩыз, ишеиҭагам. Иеиҭаго аинформациа. Еиҭагогьы ҳамоуп, убри азоуп изысҳәо, иаразнак иудыраауеит, иаразнак иеиҭагам ус иҩу аинформациа, иаразнак еилукаауеит, насгьы даҽа информациатә хархәагак аҿы рхы иадырхәозаргьы, иаразнак ирзымариоуп, иаҳҳәап, ссылка ҟарҵозар, ассылка рымҳәо, абарҭ рҟынтә иааҳгеит ҳәа ацитата уаԥхьозаргьы, иманшәалоуп, ианеиҭаго, иманшәалаӡам. Уажәы ибзиоу иҟалақәаз акы, Аԥсныпресс сахьаԥхьо сара избоит, ԥсышәала урҭгьы аинформациа дырҿио иалагеит. Уаанӡа ус иҟан, урысшәала акәын ишыҟаз, ԥсышәала аиҭага ҵаҟа иагәылан. Уажәы ԥсышәала убраҟагь иаразнак иубоит, ажурналист ԥсышәала ишиҩыз, аминистрцәа реилазаароума, даҽакума, иарбан жәабжьузаалакгьы. Убригьы ахархәара ҳара ателехәаԥшраҿы иаҳҳәап, ҳтаказы иаҳҭахны иаҳгозаргьы имариоуп, иаԥхьогьы иаразнак ажәабжь иаҳәо еиликаауеит. Аха ҳхархәаҩцәа ҳаршьцылароуп иҵегь абызшәа, аԥсшәа маҷуп зегь акоуп аинтернет аҿы. Убри ауп исҳәарц исҭаху, шәгәы ишԥаанаго, изырҿиода Аԥсны аинформациатә хархәагақәа рыӡбахә ҳҳәозар, асаитқәа роума, апресс-маҵзурақәа роума, даҽакума, иабашәԥшаауеи шәара аинформациа, иабажәбо ԥсышәала иҩу? Еиҭаго атәы акәӡам сызҿу. Ԥсышәала иҩу аинформациа хаҭала ателехәаԥшра ҳгозар, нас, уажә ҳара иҭаҳхыз, Аефир асааҭ 8 рзы иҳамами, 5 минуҭк, нас 5 минуҭк, 10 минуҭк бжьазар уи еилкаау усуп, уаҵәахьы иаҳгоит, аха егьи 8 амш аҩныҵҟа иҭаҳхуа зегьы уаха аефир иазҳархиоит. Убри аҟынтә, хаҭала ҳара уи аинформациа ҳахәаӡом, избанзар, Шәара шәхала ишәырҿиоит. Ҳхала иҳарҿиоит уи, хымԥада, избанзар, ҳазҿыԥшуа аӡәгьы дҳамаӡам ҳара. Убарҭ асаитқәа роума, дара иаҳҳәап, апарламент асаит аума, Аԥсны Ахада исаит аума, нас аинформациа ҳарҭарамуеи урҭгьы, иаҳҳәап, нас апресс-службақәа рымоуп, уи дара ирҭакԥхықәроуп, дара ирусуроуп, иҳарҭалароуп. Аха урысшәала иаҳҳәозар, они обновляются очень долго и редко. Уи сара исыхәаӡом. Сара иахьа, Бара иахьа иҟабҵароуп. Сара иаразнак Асааҭ 4 рзгьы аефир ыҟами? Уа иаасдыркыр схы иасырхәоит. Мамзар сааины стәаны урҭ ианҭарҵо иахьа ҳәа ԥшышьа сымаӡам. Насгьы аԥсуа вариант ҳәа ҳазҿу уи акыр иагханоуп ишцәырҵуа. Аԥсуа вариант зынӡа иагхан ицәырҵуеит. Убри зегь ҟалалоит, иаҳҳәап, аурыс вариант, иахьатәи арыцхәала Иҟоуп аԥсуа вариант. Аинформациа ҭарҵахьазар, аԥсуа вариант хьысҳауп, 10 мш аԥхьа иҭарҵаз акы ыҟазар ҟалоит. Уи нас иахьырыгӡогьы ыҟоуп, егьуп, аха ус иҟалалоит. Ажәакала, изырҿиода иахьа аԥсуа телехәаԥшраҿы ажәабжьқәа ԥсышәала иҟарҵоит. Ус ами? Агхақәа абри ԥхьан ҳазлацәажәоз абызшәа еилаԥсара ахәаԥшҩы иҭахӡам, аха усгьы Спутник иҟанаҵоит Аԥсны Пресс. Атәыла хада исаитгьы ианырҵалоит, нас, зны-зынла ҳара-ҳара ҳаихьыԥшлоит, уажә иаҳҳәап, саргьы ԥсышәала иҭыҵуа асаитқәа зегьы есыҽны ашьыжь Брыхәаԥшуеит. Срыхәаԥшуеит, иабаҟоу ԥсышәала иҩу аинформациа, ԥсышәала иҩу? Иабаԥыло? Имаҷуп, имаҷуп. Абри еиқәысԥхьаӡаз рҿоуп. Иарбан еиқәыбыԥхьаӡаз? Аԥсны Пресс атәыла хада иҿы. Аха урҭ, ҳаргьы уи ҳаҩуеит, иҿыцу анубо маҷуп. Еилыскааит. Егьырҭ, ҳҳәап, ақалақь ахада исаит аҿы иҟоума ԥсышәала аинформациа, мамзаргьы Гагра, Гәдоуҭа зҳәаз еиԥш, абарҭ араионқәа рҿы иҵегьы аминистррақәа? Аминистррақәа. Иҟазар акәхап, хымԥада. Акультура министр, адәныҟатәи аусқәа рминистр. Адәныҟатәи аусқәа ԥсышәала иҟоума адәныҟатәи рминистрраҿы? Абри, Елеонора, абри еиқәаҳаԥхьаӡаз аусбарҭақәа рсаитқәа рыбжьара иалыскаарц сҭахуп, исҳәарц сҭахуп, шьоукы-шьоук уанрыԥхьо, нас иаартны асаитқәа, ацәанырра узцәырҵуеит абарҭ, нас, избанзар аԥсуа бызшәа азакәан инақәыршәаны аԥсуа версиа ыҟамзар ҟалаӡом. Уи азакәан еилагароуп. Уи адагьы, нас, азакәан ахьеилаҳго ирацәоуп, иара азакәан ахаҭагьы аус ауӡом ҳәа ҳҳәар ауеит, аха. Иаҳҳәар ауеи, иауӡом. Нас ирԥшӡашәа исҳәар сҭахын, аха нас шәара ишыҟоу иазгәашәҭеит. Аус, нас иауӡом, аха нас убырҭгьы, сара ацәанырра сызцәырҵуеит, баша нас азакәан иаҳәоит, иҳамазароуп ҳәа убыс. Ауалбага? Аиеи, нас ԥсышәала еиҭкааны иуҳәозар, ауалбага ҳәа ирымоуп ҳәа. Алина, ҳара аефир ахь ҳааиаанӡа иааҳарҭеит нас асаитқәа. Уажә иаҳҳәап, апарламент асаит, уи сымҩашьозар, амза 11 рзы аҵыхәтәаны иқәнаргылеит, аха асаит ахаҭа анаатлак, урысшәалоуп ишыҟоу. Аԥхьа иҭыҵуеит аурыс, урысшәала иҿаҿаӡа иануп, нас уа абас ихәыҷӡаны џьара иануп аԥсуа. Уи уанақәыӷәӷәалакы, нас ԥсышәала еиҭагоуп, еиҭагоу, шәгәы ишԥаанаго, убриаҟара иуадаҩума ҳара ҳҳәынҭқарраҿы, иаҳҳәап, жәлар реизараҿы, апресс-маҵзураҿы аԥсшәа здыруа уаҩы дыртәаны, иахьа апарламент аҿы изхәаԥшраны иҟоу, уажәы аинтернет хархәаҩцәа рацәаҩуп, иахьа абригь, абригь ыҟоуп, абригь, абригь иахәаԥшуеит ҳәа ԥсышәала аинформациа. Анаҩсан ианынҵәалак, шәара иҟашәҵо иазымԥшкәа, бара асааҭ 8 рзы бцәырҵуеит, ус ами? Уанӡа дара ринформациа адунеи иаладырҵәалароуп аԥхьа ԥсышәала, нас урысшәала, аха иаатуеит. Убригьы имариоу, аха Адаха имариоуп, аха иҟарҵаӡом, ԥсышәала, урысшәала иаатуеит иҟьаҟьаӡа. Агәцарак рымам. Аиеи, абри иахьӡу амни иԥшааны аԥсуа ҳәа ахьану иаабмыртыр, Аԥсны ишатәу уа иануп, урысшәала иануп. Абас иҟоуп аҭагылазаашьа, ишԥаҟаҵатәу шәара шәгәанала? Зехьынџьара убысоуп, абри аԥсуа вариант ҳәа иахьа Аԥсны Пресс иамоуп. Шәара ишәымоуп, иаразнак авариант акәымкәа, иаразнак иубоит ԥсышәала. Егьирахь зегьы абри абрахь иаҵаҵәахны џьара иҟоуп, ус еиҭагатәуп азакәан, ҳақәныҟәоит ҳәа аларҳәарц, усоуп ишеилыскаауа. Саргьы усоуп сшазнеиуа уи азҵаара, аха сгәы иаанагоит, Алина илҳәан еиԥш, ахылаԥшроуп иагу ҳәа. Сара сгәы иаанагаӡом абри гәцарак раҭаны, иҳариашоит, аԥхьа уанынақәыӷәӷәалак аԥсуа вариант аатуа иҟалан дызҳәа, ауаҩы игәы Аԥсуа вариант аабыртырц азыҳәан иара аинформациа ахаҭа ԥсышәала иҩызароуп. Ус ами? Нас убри ами зегь зыхҟьо ара. Аԥхьатәизароуп, аԥхьатәизароуп. Ҳара урысшәала иҩны, нас ҳара ҳәа зысҳәо уажәы аԥсуаа урысшәала иҩны, нас аԥсшәахь иахьеиҭаҳго ԥсышәала ҳахьымхәыцуоуп абри зегь зхылҿиаауа. Избанзар, урысшәала урҭ сара гәыбӷан рысҭаӡом, сара журналистк иаҳасабала еилыскаауеит урҭ ауаа. Избан акәзар, аизара зегь урысшәала имҩаԥысуазар, иқәгылоу зегь урысшәала ицәажәозар. Ԥсышәалагьы иаҳаны ианцәажәогьы ыҟоуп, бызшәа еилаԥсоуп. Сара уажәы, нас, азеиԥшноуп сшалацәажәо. Ицәажәозар, ани апресс-служба напхгара азҭогьы, ма уа аус зуагьы, иаҳа ирзымариами? Елана, ҳаргьы иаҳа иаҳзымариахоит, аминистрцәа реилазаараҿ ҳанцалак, аҷҷаҳәа урысшәала мацара иҟаҵаны иаабгозар, аиҭагара бҭахым, акгьы бҭахым, баргьы ибзымариахо? Ну, аиеи, аха ҳара нас аҳәынҭқарратә телехәаԥшроуп, ус шьҭа атрадициа иҳамоуп, аԥсуа жәабжьқәа гәцаракны иҳамоуп. Уиоуп. Абри зегь заҳҳәо дара ираҳарц азоуп. Иаҳзыӡырҩуазар. Уи ираҳауазар акәхап, абраҟа исҳәарц исҭаху убри ателехәаԥшра спецификахь, абна ԥхьан исымҳәаӡеит, убри иҳахәаԥшуа иахьа ираҳар сҭахуп. Лассы-лассы авба ҳарҭоит, иашәырбо еснагь аӡә иоуп ҳәа, иарбан усбарҭазаалакгьы, шаҟантә абри дашәырбои ҳәа егьараан сара хаҭала исарҳәахьеит. Аҳа, мзызс иамои уи? Мзызс иамоу убриоуп, абра ҳазлацәажәо аԥсуа бызшәа азымдырра, мамзаргьы адырра. Усҳәарҭа цыԥхьаӡа шәара ишәымоуп, аԥсуа бызшәа здыруа аӡәы-аӡәы. Уи анҳақәҿио, аха иахьҳамамгьы ыҟоуп. Шәнеицыԥхьаӡа дара ирымышәхуеит, избанзар, егьырҭ зцәажәаӡом. Абжеиҳан усоуп, аха аӡәгьы дахьҳамамгьы ыҟоуп. Усҟан сара уажәы ишаҳҳәоз еиԥш абжьы аҵаҳҵоит. Убра иахьа ҳахәаԥшуаз зегьы расҳәар сҭахуп, аԥсуа телехәаԥшра ажәабжьқәа рредакциа иахьа ара са сахаҭарнакуп, сҩызцәа акорреспондентцәа зегь рыхьӡала, ҳара ныҳәак еиԥш иҳадаҳкылоит, еснагь ианаҳҵо иакәымкәан даҽаӡәы маҷк уицхраар акәзаргьы, ԥсышәак зҳәо аӡә данаҳаԥшаалак исҳәоит ҳәа, абас уамак иаҳҳәазшәа интервиу ҳаҭ ҳәа ҳаннеилак, уамак иаҳҳәазшәа абас дҳахәаԥшуа акәымкәан, ибзиоуп, ишәасҳәоит ҳәа анеиҳәо, агәалаҟазаара ҳаман ҳшыгьежьуа агәра дсыргоит зегьы. Уажәы ԥхьан Елана бызлагаз, Алинагьы даҿын убри атема, уажәы, иахьа аинтернет, ишԥарҳәо, ахархәара даараӡа иҳаракуп, ус ами? Аха абри аинформациа адызуло аԥсышәала аус зуа ауаа рзыҳәан абри аинтернет аҿ рхы иадырхәаша, русура зырманшәало иҭои абри аинтернет? Абри аинтернет цәырҵижьҭеи аԥсуаа иаҳзыҟаҵеи? Шәхы иашәырхәои? Бара ибҭахуп ажәак быԥшаар. Иаҳҳәап, Иҟоуп аинтернет аҿы иҭоу ажәарқәагьы. Урысшәала ажәа анузоит, аԥсышәала иааиуеит, аха нас уи сара имаҷны схы иасырхәоит, избанзар, нас, Бара ибҭахуп аԥсышәала ажәа анҵаны иаанаго еилыбкаарц, иаами, архаизмқәа, ус буеит, ибҭахуп. Уи ус атерминқәа. Иаауҭаху уажә иаҳҳәап. Абри ада ԥсыхәа ҳамамкәа ҳшыҟоу сгәы иаанагоит, аилкаара уиаҟарагьы Ажәарқәа ҳазхаӡом. Ахаларҵагақәагьы аԥуҵар ҟалоит уажәы. Ажәарқәа ҳазхаӡом, уи Ажәар шьҭа иахьа аинтернетгьы иҭазароуп, Елана. Аинтернетгьы иҭазароуп, аха, Елеонора, шәымдыруа шәаргьы ибзианы, ажәарқәа иҳамоу еиқәшәаӡом. Убри зегь ҟалалоит, жәарк, нас ҳара ара ателехәаԥшраҿы абиблиотека ҳамоуп, ажәарқәа ҳамоуп. Ажәарқәа ҳамоуп. Иҿыцны иааҭыҵуа шамахамзар ажәарқәа зегь ҳамоуп, избанзар уи ҳара есҽнык ҳусураҿы иаҳҭахуп, ада ԥсыхәа ҳамаӡам. Иҟалоит убысгьы, жәак иаҳҳәап, нас, лассы-ласс ҳхы иаҳмырхәо, лассы-ласс ҳхы иаҳархәо ажәагьы. Жәак, ҩба-хԥа, урысшәала ҳҳәозар, трактовка анамоу. Жәарк аҿы ас иануп, даҽа жәарк аҿы абас иануп, ажәақәа зынӡа еиԥшӡам, аха ҵакык ауп ирымоу ҳәа иануп. Иҟалоит убысгьы, ари ажәар аҟынтәи ҳхы инаҳархәалак, егьи ажәар зтәу мамзаргьы, еиҳарак уи ацклаԥшра рҭоит абызшәадырҩцәа, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аԥсуа ҭҵааратә институт аусзуҩцәа, иҳарҳәоит, ишәҳәоз иашаӡам, иабантәи ажәгьы, иабантәи ааҳгьы ажәар иануп. Уи ажәаргьы аӡәы аредакциа азимуи, уигьы аӡәы иҭимжьи. Сара уи сара исҳәарҭаӡам, уи са сықәра аҵанакӡом, аӡәы акритика изура, уи азы акәӡам. Просто иара убри иахьа убри фактла иаҳҳәозар, убри аҩыза аҭагылазаашьа шьақәгылоуп. Ажәарқәа ирну еиԥшӡам, иҟалоит убысгьы, ажәарқәа ааныжьны, абни ахь ҳасны, зыгәра ҳго абызшәадырҩы инеилаҳкаауа. Алина илҳәар лҭахын убри аӡбахә ала. Нас, сара сфилологуп аҟынтәи, ҳара ҳбызшәақәа даара еиԥшӡам, аурысшәеи аԥсшәеи роуми нас уажә ҳазҿу, уи азоуп аурыс ажәа азыҳәан аԥсшәаҿы ҩба-хԥа ажәа нас иаваҟәыло ҳәа ианаддыргыло ауп. Уи ҳаигәырӷьароуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, избанзар ҳбызшәа беиароуп иаанарԥшуа. Аха иҟоуп аԥсуа жәагьы убриаҟара игәылҭәаауп, убриаҟара иҵаулоуп, аурысшәаҿгьы, нас иаҳҳәап, аурысшәахь еиҭоугозар, ҩба-хԥа ажәа ианаалаша ҳәа. Уи аконтекст уазхәыцуеит, уи иаҳәоу аҿы ажәа агылашьа зҳәаз еиԥш. Нас иаҳҳәап, зынӡа политикатә ма економикатә терминк акәымзар, ииашаҵәҟьоу ажәа ахьаҭаху. Егьыс уи нас егьхадоуп ҳәа аӡәы, уи азыҳәан аӡәы унапы дасуама, уирџьо далагар, уи сгәанала иашаӡам. Аиҳабацәа, ҳәарада, иаҳа ирбарҭоуп, дара рбызшәагьы ҳа ҳтәы аасҭа. Уи ибҳәо иашоуп, аха убри аангьы сгәы иаанагоит, нас ажәарқәа ус иаалырҟьаны иҭрыжьӡом, ажәар аус адырулоит, аӡәы иддырбоит, аӡәы идикылоит, ус ами? Ашәҟәы дуӡӡа ус. Апроцесс ҳаҿуп. Аиеи, аха нас идеалтәу ажәар. Сгәы иаанагоит, убыс азҵаара цәырымҵроуп ҳәа, абри ажәар иану иашоуп, абри ажәар иану иашаӡам ҳәа. Убри ашәҟәы аус анадыруло, убарҭ азҵаарақәа зегьы ирыхәаԥшны иқәхзароуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Мамзаргьы, нас, аҩ-жәаркгьы иаҳҳәап, ҩ-жәарк ҳгозар, ажәақәа жәак ҩ-хкыкла ианны ирыдыркылазар, аҩбагьы акритика рымамкәаны ахархәараҿы аҭыԥ рымазароуп ҳәа, убри, уи, нас, хаҭала са сгәаанагароуп. Сиасыр сҭахуп абри ашрифтқәа ҳәа изҿу, нас, иҟоуп абри ус акьыԥхьра азыҳәан ҳахы иаҳархәо, иҟоуп даҽа ҩба ашрифт, аха иҟоума иахьа абри зегьы иаҳзеиԥшны акы? Мап. Сара ҩба-хԥа шрифт рҿы аус зуеит, зны-зынла исцәеилагоит, аха саныҩуа афеисбук аҿы агхақәагь сыцәцоит, избанзар ари еиуеиԥшым, нас џьара аԥенџьырқәа ҳәа срышьҭоуп, иҭыкка иҟоуп анбан Ԥ. Убри аҟаҵара иахьа шәгәанала аԥсуаа ҳабжьара абри алзыршо дыҟаӡами? Шәара иаҳа шәҿароуп, Алина, баргьы еиҳаракгьы. Дыҟоуп, убри аҳәынҭқарра адҵа ҟанаҵароуп, ирымҳәои, заказ ҳәа. Убри аҩыза апроект. Уи азҵаара цәырҵны зны иалацәажәон, сара исгәалашәоит. Зегьы ҳхы иаҳархәартә еиԥш, Аԥсны инхогьы, Ҭырқәтәыла инхогьы. Ахархәарадагьы армариара, абри шәызҿқәо зегь цәгьоуп даараӡа ахархәараҿы. Аиеи, иҳамақәоу ари аурыс нбан ио ҳақәыӷәӷәаны иҟаҳҵо. Иарбан? Абри ио ҳәа шәызҿыз, аха сара даҽа клавишак ауп сызгәыҵасуа. Бома, бара. Сара сашьҭалеит, сара сзыҳәан. Ҳара иҳамоу маншәалаӡам, ибымхтәуп ус акәзар. Уажәшьҭа исҳәарц исҭаху, абри аԥсуа бызшәа, нас, иара аинформациа адагьы, иара ус аинтернет ахь ҳхьаԥшуазар, шәгәы ишԥаанаго, убра ишԥаҿио аԥсуа бызшәа, ахархәара абанӡамоу? Сара исҳәар сылшоит, усҟангьы салаган, аха. Избанзар, ҳара ҳтелехәаԥшрақәагьы, асаитқәагьы аинформациа аларҵәара анаҩсангьы, ҳмилаҭ рбызшәа аҭагылазаашьа иамоу ала ҳбызшәа аӡыргара еидҳәалоуп, еимадоуп аҩбагьы. Абызшәа агәыблыра дҳарклароуп ҳхархәаҩцәа зегьы, аха иккаӡа иунарбоит ҳара ҳсаит зегьы, шаҟаҩ ҭалаз, иарбан ажәабжьу шаҟаҩ аԥхьаз. Аԥсшәала иаҳа имаҷны иаԥхьома? Даара имаҷны. Уи рыцҳарас иҟоуп, аха иаҳҳәап, урысшәала иара уи ажәабжь аԥхьа аԥсшәа анҭҳажьуагь ыҟоуп ҳара, идырны, нас, иаԥхьарц азыҳәаны. 20-ҩык, 30, ну, 40-ҩык инеиҳаӡоу. Аурысшәала ианҭҳажьуа, аԥсышәала иаԥхьахьазаргьы, 300-ҩык. Уи Аԥсны атәылауаа роума, ишԥеиҩыжәдыраауеи? Нас аԥсышәала иаԥхьо аԥсуаа роуп, ҳәарада. Мап, исҳәарц исҭаху, ани аурыс аҿы изырацәоу, издыруада, Урыстәыла атәылауаагьы ахәаԥшуазар? Ааи, иахьа зегь акоуп. Зегь акоуп, 20-ҩык заҵәык шԥаԥхьо аԥсышәала? Аԥсуаа Урыстәылагьы инымхо ирҭахызар? Facebook амацара шаҟаҩы ыҟада аԥсуаа, иаҳҳәап, ҳара зегь ҳажәабжьқәа уа иаҳшон. Аԥсшәа иацәашәоит, ҳацәашәоит сҳәар ҟалоит, избанзар саргьы схархәаҩуп, сара уажә уа ус зуеит ҳәа, егьыс нас, зеиԥшла иаҳгозар, имаҷны ҳаԥхьоит аԥсышәала, убри даара сгәы иалоуп. Аха иҳалшо ҟаҳҵоит ҳаргьы, иҳамоу алшарақәа зегь ҳхы иархәаны, аинтерес дҳаркырц ҳашьҭоуп. Сара иахьа иҿыцу ажәак сыԥшаазар, ма иаҳҳәап, иҟан убра облучатель ҳәоума, ашәахәа қәрыԥхага ҳәа ажәа сыԥшаан, шаҟа сеигәырӷьаз. Гәырӷьон. Аиеи, убыс, Аԥсуа жәабжьқәа брыхәаԥшуама уажәы, аԥсуа телехәаԥшра иҟанаҵо ажәа? Бгәаанагара бҳәар былшома? Уи сара исусуп, сара аҽны иҭыҵуа зегьы срыхәаԥшуеит. Иаҳәо бзеилкаауама? Еилыскаауеит, сашьцылеит, аха зны-зынла абри даҽакала сара исҳәозар, даҽакала исҳәон ҳәа ахьыҟақәоу ыҟоуп ажурналист ибызшәаҿы. Убри ауаҩы ишԥаирҽеир алшо абри, аԥсуа даныӡырҩуа, иаразнак даԥхьама, илымҳа иаҳама? Амни аурыс жәабжьқәа дырзымԥшырц азыҳәан убри базхәыцхьоума иҵегьы еиӷьу амҩа? Еиӷьу шәа шәызҿу азнагашьа формоума? Аҳәашьа форма. Аҳәоуртәашьа. Аҳәашьа, ҳара ҳҿы иҳаҩуазар аҳәараҿы иаҳагьы ахақәиҭра шәымоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара, избанзар иуҩуаҿы зегьы абырҵкал икылхӡаны иҟазароуп. Аҳәараҿы. Ҳәарада, ҳара, аинтонациа акраҵанакуеит. Уи аганахьала, ҳәарада, ҳара шәара шәахь ахақәиҭра ҳамоуп. Уи аганахь ҳалацәажәозар. Нас, хымԥада, ҳара атекст ҳаҩуеит, нас ҳредакторцәа идҳарбоит, урҭ ҳамҩақәырҵоит, жәак иашамзар, егьимзар. Убри аан изгәасҭар сҭахуп, абни бара ибҳәо, сара ҽакала исҳәарын ҳәа, уи ба бхала бакәӡам. Ҳара ҳхаҭагьы иҟалоит убыс, иагьараан сматериалқәа сара срыхәаԥшуа аҩны стәаны, абас зысҳәеи, абри ҽакала исҳәар амуаз ҳәа сгәы ианаанаго. Уи зегьы ажурналистцәа зегьы усоуп. Ашьыжь абра ҳанааиз зегьы иаҳҳәоит, иацтәи сматериал сгәы еихьнашьуеит, мамзаргьы аҽакых абри Елеонора, шәара шәызлацәажәо, иаҳа ԥыжәара аҭара ҳәа. Ҳара иҳалшо зегь ҟаҳҵоит иахьа аԥсуа телехәаԥшраҿы, ҳамч зықәхо, ҳамч зқәымхогьы ҟаҳҵарц ҳаҿуп, избанзар уажә аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳазлагаз арҭ ԥсышәала ауаа рцәажәо, ԥсышәала ацәажәара мап зкуа, уи иахьҭакԥхықәра ду анаҩсгьы егьа еидара дууп. Избанзар ҳара ауаа ҳҿыԥшуеит иахьа, ҳара ҳреиуоуп, жәак, ана иаҳҳәап, статиак иашамкәан ирҩыр, уиаҟара ахҳәаара рымҭар ауеит, аха ҳара жәак ҳҳәаанӡа убри ахҳәаа иуеит, убри аҭел иаслоит, акритика иуеит, акритикагьы ҳадаҳкылоит, инҳахәҭоугьы ҳдыруеит, ус баша инҳарҳәогьы еилаҳкаауеит, аха иҳацхраатәуп. Ишԥа, изла, абыржәы иахьа аҳәынҭқарра, абызшәатә политика мҩақәызҵо ауаа ыҟоуп сгәахәуеит, убарҭ аинформациатә хархәагақәа рҿы абызшәа арҿиаразы иҟарҵар акәу шәа шәгәанала, вот ишәымоу шәара абыржәы апроектқәа аажәг, абри ҳара ҳадгылоит, аԥара азуҳажьуеит рҳәар, ауаҩы инеигарц илшои ҳара иҳахәо? Сызҵаара еилкааума? Еилкаауп, сгәы иаанагоит, ахырхарҭақәа рацәоуп ҳәа. Иаҳҳәап, зегь реиҳа иаҳҭахи? Зегь реиҳа иаҳҭаху иреиуазар акәхап, ну, уажәы уи ателехәаԥшра усураҿ акәымкәан, зеиԥшла ҳалацәажәоит, ус ами? Даргьы зегьы. Ахатә рҵагақәа, ахала рҵагақәа. Аудиоқәа ҭыжьны иҟан, аха уи сыздырӡом, сзалацәажәаӡом ахархәара ахьынӡамаз, аха аурокқәа роума, мамзаргьы сгәы иаанагоит, иаԥсазар, хәыда-ԥсада аԥсшәа аҵара зҭаху. Уи даҽа зҵаароуп, Елана, уи абызшәа арҿиара, сара исҳәарц исҭаху, аинформациатә хархәагақәа русуҩцәа русура ацхырааразы иаҳҭахуи ҳара, Амастер-классқәа ҟазҵо ааӡатәуп. Ҳара иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы нас ажурналистика аҟәша ҳамоуп. Абра иалгахьоу нас жәыбжеиҳараҩык ҳара ҳҿы аус зуагьы нас дара роуп, иалгаз роуп, ицәгьамкәагьы азыҟаҵара рымоуп ҳәа сҳәар сылшоит, избанзар уи иалгақәаз аушьҭымҭацәа саргьы аус рацызуеит, аус рыдызулоит. Аха дарбанзаалак ажурналист, нас уи азанааҭ аҷыдара ус иҟоуп. далганы мацара изанааҭ инапаҿы изаагаӡом, аԥышәа аҭахуп. Шықәсык аума, мызк аума, уи ауаҩы дзеиԥшроу еиԥш, ибаҩхатәра, иусушьа формақәа зеиԥшроу еиԥшуп, аха убри аус ахьиуа аинформациатә маҵзуроума, ателехәаԥшроума, аҷыдарақәа ахьиҵо иара аусура даналагалак ауп. Иааӡатәуп, аиҳабы даараӡа акраҵанакуеит убыржәы аусура дахьнеиз ақәыԥш, еиҳабыс имоу, редакторс имоу иоума, Ус анакәха, дымҩаԥызҵо. Бара абри аҵара дырҵара, аҿар радԥхьалара, хымԥада уи ҳара ҳусура Уи ала ҳалагароуп, иадԥхьалоуп, аха избанзар иҵегьы абри атехнологиақәа рганахьала иаҳҳәозар, иаҳҭахи иахьа аинформациа аус адызуло ауаа? Шәара ишәымоума агәазыҳәара, абри ҳамазҭгьы ҳусураҿы иаҳа еиӷьхон ҳәа? Ԥсышәала. Сара ус абри сымазҭгьы иаҳа сусура мариахон, еиӷьхон, мамзаргьы абызшәа ахаҭабзиара шьҭыҵуан ҳәа, уи зегьы ауаҩытәыҩсатә ресурсқәа роуп изыдҳәалоу сара сгәаанагарала, избанзар ҳара ҳателехәаԥшра еиҭахгьы аспецифика ҷыда ҳамами, уи аникьыԥхьуагьы уи даҽакала акәхап, аха нас уи ҳара ҳаинформациа нас асаит ахь иҭарҵоит, уи знапы алаку даҽаӡәуп, ажәабжьқәа лымкаала ҳрылацәажәозар, нас уи аредакторцәагьы ҳамоуп, егьуп, уи зегьы еилкаауп, аха ҳара иахьа аԥсуа ԥсышәала иҭҳажьуа ажәабжьқәа бжьызхуа, урысшәала иагәылаҳаргыло, Ус анакәха, ус анакәха. Иԥшӡаӡам цәгьала. Ус анакәха, ҳара иҳамазароуп, ҳусбарҭақәа рҿроума иахьакәзаалакгьы. Аӡәаӡәа иадамхаргьы ԥсышәала ицәажәо. Ҳәынҭқарратә бызшәа здыруа. Избанзар, Алина, аӡәы дынҳамоугьы ҳгәырӷьоит. Абызшәа, аҳәынҭқарратә бызшәа ззымдыруа, нас, Издыруагьы рҳәаӡом, убри ауп агәаҟра. Уажәы шәара шәпроблемақәа шәара ишыжәдыруа еиԥш, ҳара абри ишиашоу аефирқәа ҟазҵо, уажәшьҭа абри арекордқәа ахьанырҵо ҳанырҵар цәгьаӡам, избанзар еиԥмырҟьаӡакәа уажәы мчыбжьык ахь ҩба ишиашоу ицо аефирқәа ԥсышәала иҟоуп. Есқьынагьы аредакциаҿ ҳаидтәаланы азҵаарак цәырҵит. Азҵаара анцәырҵлак иара ныҟәоуп баналацәажәаша, ус ами? Нас хымз анҵлак уи. Ҳара уи дадҳаԥхьалароуп ачынуаҩ, абыржә шәара ҩыџьа шәсымами? Ҩыџьа акы аимашәкуеит, акы еиҿашәкуеит, шәалацәажәоит. Есқьынагьы агәырҩа ҳамоуп. Аԥсшәа идыруама, изымдыруама? Абри аҩыза атрагедиа ҳара ҳҳәынҭқарраҿы иҟоуп. 20 шықәса рышьҭахь убри ҳазхәыцыртә. Убриоуп ара рыцҳарас иҟоу. Избанзар, есқьынагьы ирлас-ырласны иааҳгода? Аҵарадырра аминистр Адгәыр Какоба, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба, уаҳа ҳақалақь ахадагьы даараӡа аԥсшәа бзианы иҳәоит. Уигьы дааргалалоит. Амала араионқәа рхадацәа ирдыруеит. Аха абри аминистрцәа реилазаара, нас хыхь аҳәынҭқарра ахада иусбарҭаҿы, уа Владимир Константин-иԥа Занҭариа дҳамоуп ҳара хаҭарнакыс, аԥсуаа рҟынтәи иааиуа, нас хҩык-ԥшьҩык рыла. Зны-зынла ус ҳарҳәоит, нас ачынуаа рефир, ачынуаа рефир акәӡам, аха атәылаҿы акы аныҟалалак, изыҟашәымҵеи, абри абас изыҟалеи ҳәа ҳара ҳзызҵаауа дара роуп, ус ами? Аха абарҭ еиқәсыԥхьаӡаз ԥшьҩык роуп иҳамоу, нас амҩаду ҳанану, шәара ишшәарҳәо еиԥш ҳаргьы иҳарҳәоит, избан урҭ ирлас-ырласны изнажәго, егьырҭ заажәымго? Ну, саҭамыз сара ара аҭарџьман дыртәаны, аӡәы ииҳәо еиҭаго, уи знызаҵәык иҟаҳҵахьеит Гәырам Артиом-иԥа ихаан исгәалашәоит, избанзар Џьорџь ҳиуит, даҳҭан, аиҭагаҩ дааҳган, уигьы аԥсшәа иҳәон, уи хәҭак абжьы аԥсшәа иҳәон, деиҭалгон англыз бызшәа аҟынтәи Лиана Кәарҷелиаԥҳа. Уи еилкаауп, ус иҟоу дысзаауазар саргьы, аха аԥсуа чынуаҩ аԥсшәа издырӡом ҳәа ара дҭартәаны, аҭарџьман дивартәаны уи ҳара ҳҭазырхо. Елеонора, абри ишәҳәоз инаҷыданы, ақалақь аҿы мацара акәӡам ари азҵаара аҵарны иахьықәгылоу ҳаамҭа азыҳәаны. Агәаҟра ахьыҟоу уброуп, ақыҭараҿгьы ари атенденциа рыдыркыло иалагеит. Ирыдыркылоит. Уажә ааигәа убри азы хҭыск ыҟан, ақыҭа школк аҿы ак ҭаҳхуан, са сакәӡам иҭысхуаз, сҩыза акорреспондент, иџьашьо абас, лгәы хыԥжәо, илызхымго дгьежьны дааит аҭыхрақәа рҟынтәи ақыҭа школ хәыҷы. Ақыҭа школ хәыҷ ҳәа уи зысҳәо, уи акаҵан акәӡам, нас ақыҭаҿы аҵара зҵо ахәыҷы, нас, аԥсшәа ахьиуа, аԥсшәа ахьыҿио, ԥсышәала мацара иахьцәажәо, аԥсшәа еиқәдырхоит ҳәа ҳзықәгәыӷуа ҳқыҭақәа рҿы аурысшәа рхы идырхәо иалагеит. Мап икит ԥсышәала аҳәара. Ԥсшәа сҳәаӡом иҳәан, мап лцәикит. Ну, иаҳа уарлажәарла иуԥыло акәхап, избанзар абри асоциалтә ԥсҭазаара зҽеихар, нас аемиграциа ҟалаӡом, абызшәа уахьоуп иахьыҿио. Убри аан убыс рымҳәо, нас аҭаацәа ӡәырҩы сара хаҭала ирҳәо саҳахьеит, аҳәынҭқарроуп абри ҟазҵаша, ахәыҷбаҳчақәа рҿоуп ҳәа. Сара издыруеит ахәыҷбаҳчақәа рҟны аԥсшәа гәцаракны ишаддырҵо. Нас зегьы еиԥшӡам, хымԥада, аха аиҳарак рҟны рҽазыршәоит, ахәыҷы ԥсышәала изымцәажәогьы егьараан аԥсшәа идырҵахьеит. Ашкол аҿгьы нас рҽазыршәоит. Аха ашколоума, ахәыҷбаҳчоума, аҳәынҭқарроума, ахәыҷы аԥсшәа узирҵаӡом урҭ рхархәарала, урҭ рыцхыраарала, урҭ программак рымазароуп, хымԥада. Абри идыруазар игәы хымшәартә еиԥш абызшәа армариалатәуп, егьитәуп. Ахәыҷы аҩныҵәҟьа иаҳауазароуп абызшәа, ани аби рҳәозароуп. Ииашоуп, аҩбагьы еивагылазароуп. Атәылауаҩ ихдырра маҷзар, ихшара, аҳәынҭқарра иамазароуп иара ахатәы мчрақәа, ахатәы политика. Иашоуп. Аха ирхадаратәу аҩноуп ҳәа ус агәаанагара сымоуп, избанзар аԥсшәа зҳәо иҟамыз аамҭақәа ԥсышәала ацәажәара аӡәгьы азин анимамыз, усҟан ргәацԥыҳәан ирҵон. Усҟан мчыла иҵәахны ашәҟәқәа ирыԥхьан ирҵон, аиҳабацәа ирҳәо ҳмаҳахьеи, уажәы иахьа ахьыԥшымреи ахақәиҭреи анҳамоу проблемахеит. Нас ушьҭа ҳара ҳдырраҭара. Ификциахоит ҳсуверенитет ҳаԥсшәа ҳазнамгара аиҳабыраҿы. Аиҳабыраҿы аԥсшәа ахьыҟам азоуп апрестиж замам ауаа. Сара исҳәар акәын, аха Алина илҳәеит, нас аӡә лҳәашьала ҳамырхыргьы ҳамырхаат, аха ара рыцҳарас иҟоу уиоуп, иахьа абри акадртә политика уанахәаԥшуа, иацгьы иахьагьы абри ҳаӷацәа иаҳзыруашәа иалԥшааны аҳәынҭқарратә бызшәа ззымдыруа ауаа аусурҭа инаргоит. Нас Елана Лашәриаԥҳа, Алина Жьиԥҳа, иахьӡу иахҳәааҳашьҭ ҳәа шәаннеилак, нас урысшәала ианышәҵоит, нас шәрықәцәажәоит, абри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟоуп Аԥсны. Иҟоуп. Даара угәы узырхьуа акәакны иҟоуп, аха уи аҭагылазаашьа иахьатәи ҳамш аҿы. Шәара иабашәзымариоу? Иаҳҳәап, ашәҟәыҩҩцәа реидгылаҿы еизарак аҟазар бцаны аматериал анаҟабҵо акәу, аминистрцәа реилазаараҿы? Иаҳа ирласны иҟашәҵо. Избанзар, нас ари ашәҟәыҩҩцәа реидгылақәагьы, нас асимпозиумқәа, анаукатә ҭҵааратә конференциақәа, шамахамзар, акраамҭа ицоит, ҩ-сааҭк, х-сааҭк ианцогьы ауп. Аамҭагь ҳахәаԥшӡом. Нас сара аԥсуа редакциа сатәуп азыҳәаны сгәырӷьаҵәа, абас сгәалаҟазаара бзианы сцоит. Ахҳәаа бызҭогь дбоуеит. Ахҳәаа сызҭо дцоит ҳәа акәӡам, ԥсышәа цқьала, ахҳәаа, ахшыҩҵак аамҭа кьаҿӡак иҭагӡаны исазҳәо дансоу, уи сара сзыҳәаны даара сгәалаҟазаара шьҭыхуан, насыԥны исыԥхьаӡоит убри аҭыхраҿы. Иаабац акы акәны иҟазароуп убри, уи ауп ҳзызнеиуа, аха ҳанбазнеиуеи насгьы, ииашоу амҩа ҳанума? Ирымҳәои абри ицәоу ҟазҵо дузаарԥшӡом ҳәа, ҳара ҳхы ажьара ҳаҿуп бжеиҳан. Нас, сыздырам. Абри аҭаацәа зхәыҷы идырны аԥсшәа дызмырҵо, рыхшара, рынасыԥ рҿаҟәоуп. Аҳәынҭқаррагьы издырны, аҳәынҭқарратә бызшәа здыруа ауаа шыҟоу иззымдыруа амҩа анирҭо, аҩбагьы, аҭаацәагьы ианырзеилымкаауа, аҳәынҭқаррагьы ианырзеилымкаауа, абызшәа иалшоит инҵәарц. Ус ами, аԥсҭазаара иалҵыр алшоит. Ауаажәлар ҳауп, ҳара ҳаӷәӷәахароуп. Ҳаҭыр зқәу ажурналистцәа, ҳара ҳдырраҭара иазыԥҵәаз аамҭа нҵәеит, ҳара есқьынагьы иҳамаӡам алшара, ҳара ҳзанааҭтә уадаҩрақәа, мамзаргьы ақәҿиарақәа ракәзаргьы рылацәажәара. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит иаартны шәеицәажәаразы, ақәҿиарақәа шәзеиӷьасшьоит шәусураҿы, акритикагь шәыдышәкылала, шәара шәхаҭагьы ажурналистцәа раҳасабала ицҳафыруа, иахьӡуи, аинформациақәа ҟашәҵо, абас аманшәалара шәзеиӷьасшьоит, абзиаразы. Абзиараз, даараӡа иҭабуп. Алшара ахьҳашәҭаз, ҳаҩныҵҟа ҳгәы иҵхо, аӡәгьы изымдыруа, ҳабжьара мацара ҳазлацәажәо, ауаа ираҳартә еиԥш, иаҳҳәартә еиԥш алшара ахьҳашәҭаз. Иҭабуп, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан ишиашоу аефир ахь ицо адырраҭара «Аҳәатәы», уаха исасцәаны иаҳҭан Аԥсуа телехәаԥшра акорреспондент Елана Лашәриаԥҳа, иара убас аинформациатә хархәага «Спутник» аԥсуа хәҭа аредактор Алина Жьиԥҳа. Шәахәаԥшла ԥшьашала «Аҳәатәы».